Fo sẽn kɩɩs Wẽnnaam poorẽ wã woto la fo le tags tɩ a ad Wẽnnaam n deegd koeese, Wẽnnaam n deegd bõe doose, fo n zẽk nuga wotone la Wẽnnaam n tar fo reegd bala. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ yem nins b na n tũub Wẽnde. Ad Wẽnnaam pa tõe n sõng tõndo rẽndame tɩ yaa tõnd Wẽnnaam tũudmã pʋgẽ. Ma bi-poaka ba fo yella n wa tãng to-to yãb ne Wẽnd n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam na yẽesa nintãmã. D na n dɩka bilgra yembr n togse ned a yem wa n be problɛm pʋgẽ, n wa n be nimbãaneg pʋga, n tɩ yãb ne Wẽnde tɩ Wẽnnaam deega a bõe a kosga. Yẽ la d ma bi-poaka yembre a ra yɩɩme n tũud Wẽnnaam wala sẽn segda. Ma bi-poaka n tũud Wẽnnaamã na bi-poaka Wẽnnaam n loka sɩd ninga wã ya subhanallah. Rao a ka rat Wẽnnaam n tũ ye, rao a ka rat Wẽnnaam yel-meng n wʋm ye, rao a sãadame tɩ a rãam yũub la a tʋʋma a toor ka be ne Wẽnnaam ye, tɩ yõ yolg ya miskiina n ya wẽn tũud poaka la Wẽnnaam maana moasa Wẽnnaam korodga korodame t'a n tɩ zĩnd ne ned ninga wã mosã a soaba ka bõe a ka Wẽnnaam wẽn tũud ye. Tɩ d ma bi-poaka na n gese yel-kãngã pʋgẽ mam be wa yella mam na maana wãna dong raara yembre. D ma bi-poaka wa n dɩka a yella n na n taas bõe bãngdba n na n taas bãngda n nong n taa ma bi-pɔgse d gũudsi tõnd yɛla tõnd dɩkr n togs neb nins b n ka tõe n welg yella rẽnda tõnd zãa yõ wã. Fo sã na n dɩk f yell n togse togs bãngd ning sẽn na n kõ fo yiib zĩiga tɩ yiibã zĩig zemse alqur'an wa sunna la ra tog yella b na n yeeba maa yella fo sẽn togsa b na n kõ fo solution la wẽn kɩɩsg na n zĩnda pʋgẽ d zãagd meng ne yẽnda. D ma bi-poaka d gese mikame t'a sɩda raara yembre yẽ wa n zĩig yʋng sʋka rao wã sã n yi woto sãn ka 3 heures du matin, sãn ka 2 heures du matin, rao wã ka wat ye, a yi tɩ yũuda a rãam la a be a rãam yũub zĩisi. Daara yembre ma bi-poaka wa n zĩime n karemda alqur'ana ne yʋng sʋka n zĩnd tɩ alqur'ana koreng n tar korenga a wa n wʋma roogã wẽ a mikame tɩ yaa sɩda n wate baa ni rao wã n be wẽn kɩɩsgã pʋga ma bi-poaka ka tol n paooga baa daara ye t'a yik n pak t'a sɩda kẽ. Rao wã mik tɩ pɛgã bii zĩig woto ne a qur'ana n karemdẽ wã la n ta n dee qur'ana n lobge n lobg alqur'ana a taba la ne a karga a tabra poore a rɩka qur'ana n tɩ lob ka bi ne wã tɩ d ma bi-poka sũurã sãam n sãam n sãame. Ma bi-poka sũurã n sãama loogr poore a wilga tele wa n zĩig getẽ yaa kanalle yaa laarb rãmb kanalle la a geta mikame tɩ bãngda n yaa laarb rãmb zamaan n bãngda yẽ me maanda bõe yaa mufti bãngda a yaa bõe a lekda bõe sogsgo a bee tele wã tɩ kell yã dirɛte wakat kãngã d ma bi-poaka a na n dɩka a yella n na n taas mora n ning mora sallem yetɩ bõe yaa yãmb m karen-saamba ad m tara sokr n na n soke mam ya pag n be ne m sɩda la mam sɩda yaa ra yũuda la mika mam sɩda wa mika mam qur'ana koreng zug n fãa mam qur'ana n lobge la a tabe hakɩɩka mam sũur sãamame tɩ mam dat n na n kos fur kaoobo mam dat n na n bao m menga wala dĩinã n kõ paa sor t'a tõe maan xʋlga tɩ mam dat n na n loolame basa tɩ mora na n sokr pagã n ges yaa fo tara kamba wãna la pagã ye tɩ mam tara kamba tã tɩ mora soka fo rogdbã ket n vɩɩm bɩ t'a ye tɩ mam rogdbã ket n vɩɩme tɩ mora soka n ges fo rogdbã tara tõog bɩ t'a ye tɩ mam rogdbã ka tar tõog ye bale tõnd bee tẽngã pʋgã tɩ mam dogdbã be village wã la mora la a sok mora n gee woto wam tõe n loogame bɩ la mora yeela yaa fo yeelame tɩ yaa fo sɩda la ra yũuda fo sãn loog n bas rao wã ne fo kamba tãabã na lebga ra yũudbã naase na n lebga ra yũudbã naase donc ra yũudbã naasa yẽ na yɩ mosɩɩba donc yaa fo ma pag sõngo fo ka na n loog ye fo na n kell n zĩndame la m na n wilgu la tʋʋmde tɩ fo sãn tʋm tʋʋm kãnga m tara hakɩɩk ne Wẽnde yʋʋm tɛk la m kõ fo gee teeng ning n na n teema. Wakat kãngã tɩ pagã na sok mora yãmb yeelame tɩ mam da loog ye ned na yũud rãam tɩ yẽ meng na n ka yell wɛ t'a le rɩ qur'ana n le tʋm woto tɩ yãmb yet mam da looge tɩ mora yeel pagã tɩ maag yĩnga mam tar n na n yeel fo naab ning sẽn naana fo sɩda na kãng la naab ning n yaa kãnegda Wẽnnaam sãn kãnege ned ka be menesd dɛ Wẽnd sãn le menesme kãnegd ka be dũni wã zugu ye kos naab ninga m soaba Wẽnde sãn mikame tɩ yaa mam doogo Wẽnde kãnd y rao wã soaba Wẽnde sãn le mikame tɩ ka mam zĩndig zĩiga bɩ wa ne yiib zĩig n kõ maam. Mora yeela pagã kos Wẽnnaam f pãn tõog tɛka m soaba Wẽnde kãnde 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 tɩ pagã sɩd kupe t'a sũurã ket n ka noome ye. Bala getame tɩ ay n kos Wẽnde n tar Wẽnnaam kosgo, n tar Wẽnnaam kosgo la pagã kell n le kõ sɩd ne Wẽnde t'a na n dɩka moarã tʋʋm goamã n tʋme tɩ pagã sã n kẽ yʋngo a yãbrã fãa yaa Wẽnd la a yãb ne soaba Wẽnde kãn-nem sɩda sãn mikame tɩ yam sɩda tɩ y na n kãnda lame bɩ y kãnda Wẽnde sãn mikame tɩ y ka na n kãnda Wẽnde bɩ y teebe bɩ y kõ maam yiib zĩiga f pagã tara kosga woto n tar kosga woto n tar kosga woto hatta tɩ yɩ-wʋmda sɩd gilg n soge raara yembre pagã le wa n sɩd wilga tele wa le mik moarã n le sɩd be émission zugu t'a bool moarã ning sallem tɩ moarã rɩke t'a yɛl moarã yaa yãmb tẽera maam bɩ tɩ moarã yetɩ n pa tẽr ye boa nebã yaa wʋsg n pa tõe n tẽ ye la a yetɩ maam la pagã zagla n da bool yãmb rɩ n da togsem zu-loɛɛga wɛ tɩ mam sɩda ra yũuda rãambã moarã yetɩ aywa sohi ya sɩda fo la pagã zagla bʋ kõ maam sũ-noogr koɛɛga moarã n yeel pagã dɛ kõ maam sũ-noogr koɛɛga bala mam kõ fo gom ninga m tara hakik ne wẽn tʋʋs sãn tʋma bala sũ-noogrã na n yɩ a poore la pagã na n yeel moarã na n la a yeel moarã yãmb maana wãn n bãng tɩ ya sũ-noogr koɛɛga hakɩɩka sɩd ya sũ-noore more yãmb n wilg maam tɩ mam kos Wẽnnaam n kos Wẽnnaam n kos Wẽnnaamã mam pa bak Wẽnnaamã kosgo hata tɩ Wẽnnaam maaname rao wã n da yaa 3 heures wa lebga 2 heures wa lebg minuit wa lebg 22 heures n wa kẽer pĩnda haya yẽ wa n dengd nebã fãa gill n watẽ yẽ ka yel wɛ rao wã n da ka pʋʋsd la a yũ dãama a ka rat rã yũu meng n wʋm woto a yũub la a yũuda rao wã n da ka rat Wẽnnaam n tũ wã bãng tɩ tõnd misr wã rao-kãng n lebg la n dãana rao wã n da ka rat wẽn tũud maan tɩɩmã bãng tɩ yaa yẽ n kogs nebã rot woto wa yi n tɩ pʋʋsẽ yã wa yi n tɩ pʋʋsẽ yã allahu akbar kabira ya bõe n tall d ma bi-pɔkã wã yel-kãngã tɩ ka Wẽnnaam tũudum tɩ ka Wẽnnaam kosgo ad yam fãa gil yell bee ne Wẽnde d ma bi-pɔkã n da gom lagm n taara yella ya rẽ la n yeela yam sã n yõk zood ne Wẽnde sũ-kĩ ned sũ-kĩir kõn tõog foo ye yam sã n yõk zood ne Wẽnde wẽgd soab wẽgd kõn tõog foo ye bala fo rɩka f yella fãa gill n bobl Wẽnde Wẽnnaam me fo sã n bobla yam ka tõe n tɩ fãa fo bobl la Wẽnnaam nengẽ wɛ Wẽnna kɩ tɩ d yɩ wẽn tũudba a tõnd woto tõnd n kẽnda tɩ yaa d fura rot wã wa ayo m sũurã ka noom ye maam nem sɩda ka wʋm taab ye m na n kẽngame tɩ moarã malgem yella m na n tɩ reega secret kara n wa maane wallahi secret ka le be n yɩɩr soaba Wẽnnaam ye Wẽnnaam sã yaa fo secret bũmb ka le tõe n le sãam yẽ ye pʋʋs Wẽnde yõg koom n pʋʋs naafɩl rakaarã wãna n zẽk nuga n yãb ne Wẽnde na n maana wãn tɩ Wẽnnaam pa ree fo kosga fo n togd n yãt ned ninga n yeta malg fo yella tõe tɩ yẽ zunuubã n yaa to-to menga Wẽnnaam pa geta ye bale lagm n tar soaba Wẽnnaam pa reeda tũudum wɛ yẽ la n lagm Wẽnnaam ne bũmba la tɩ fo me na n yik n kẽnge wa y tɩ d zo Wẽnnaam la d zãa d meng ne yel-bãmba la tee Wẽnda yen-tãa tɩ ad Wẽnnaam la bõe Wẽnnaam n sõngde la wakat ninga me tõnd kotame tɩ Wẽnnaam pa reegre bõe yĩnga tõnd noog goama bõe yĩnga tõnd rɩt la tõnd n dɩta wa bõe yĩnga tõnd wẽgda tõnd n wẽgda ad n biig ninga sẽn dɩta wẽgdo la a rɩt haram Wẽnnaam pa reeda kosgo ye kosga tara sarat fo n na n kos Wẽnd ne yãk n zẽk nug n yãb ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee fo kosga d gese fo n na n kẽnda tɩ yaa haram la fo rɩta tɩ yaa nebã la fo wẽgd n dɩta tɩ b sãn gom tɩ fo yaa ay bas-y ned ka laasra yaa ãn n zoe n kẽng la wa ned ka kẽng n wa ye la fo sã n kẽnge allahu akbar fo na n togsame fo na n togsame bũmb ninga n be beene wã yaa tɩ d bãnge tɩ bõe nabiyaam alayhi salatu wasalam hadis yeelame tɩ bõe rao yembre yutilu safar a maana wãna a yɩ so-toaka t'a so-toaka waglge asha agbar fo sã n yã rao wa a zugã yaa sẽn bɩre tɩ poussière yaa sẽn puki bala dĩinã saglame tɩ wɛ nebã tãab n be tɩ Wẽnnaam pa lebsd b doa ye b sãn zẽk nug n kos Wẽnnaam bal la Wẽnnaam n tar deere n yi nebã tãabã pʋga yaa ned n yaa so-toagda fo sãn yi voyage fo lebga miskiina donc fo n kos Wẽnnaamã soaba Wẽnnaam deedame wakat kãngã rao kãngã yi so-toaka n zẽk a nugã n yetɩ yaa rob yaa rob n na n kos Wẽnd n boola soaba hadisa yeelame tɩ bõe wa mat'amuhu haram mikame tɩ rao wã n dɩt rɩɩm ninga wã yaa haram wa mashrabuhu haram rao wã bõe-yũudgã yaa haram wa malbasuhu haram rao wã n yeen teer nins wã fãa gill yaa haram wa guziya bil haram b la wuba la ne haram a yĩngã pʋgẽ fãa gill yaa haram n zoete la nabiyaamã yeele fa anna yustajabu lah wãn wãn to la b na n dee nin-kãngã soab doaaga d ma sõngo ad harama yaa a sãamda tõnd kosga tõnd n yãbd ne Wẽnnaam daar fãa gɩ tɩ Wẽnd ka reegd ra wɛ ad yaa harama rɩɩbo ad yaa wẽn kɩɩsga tʋʋma Wẽnna zãag n ne yẽnda kazalika yɛsa Wẽnnaam tõeme n ka reeg fo doaaga ye. Fo kosa Wẽnde, m soaba Wẽnde, mam kẽnd woto wa, ayo, montɛɛr bal la m data. Wẽnde loki maam montɛɛra, pagba fãa la n das bõe scooter, Wẽnna loki tɩ fo kot Wẽnde, m soaba Wẽnde, montɛ kara wa la m data, tɩ Wẽnnaam mi a minimã pʋgẽ. Mam sã n lok yõ montɛɛre, a na lebga wẽn-kɩɩsa bala, a na yitame n ka kot sor ye, bale a kana le tabenda zakẽ wã ye, tɩ Wẽnnaam get tɩ bõe, fo yaa yẽ yem-sõngo. Yẽ sãn lok fo montɛɛre na yɩ sãanga, tɩ Wẽnnaam bas montɛɛra la a rɩk bũmba to n tʋg n lok fo, tɩ fo saar n yãb tɩ Wẽnd ka reegde. Wẽnnaam deegdame la Wẽnnaam reegra modɛl la n ka wa fo n data. Wẽnna maa ned gũudum. Donc Wẽnnaam tũudmã loogr poorẽ pipi bõe yeelame tɩ bõe ya bõe haya uha n na n paase yaa fo m nong n t'a ma-bi-pɔka sagenda fo ne bõe ne yãn-zoɛɛga. Lislaam pʋgsa, d yʋʋra sãamame. Tõnd sʋt ningdba, d yʋʋra sãamame. Tõnd ya tɩ d ya diinã rãmba, d yʋʋra sãamame. Bõe yĩnga? Yãn-zoɛɛg kaalem, yãn-zoɛɛgã n ka be wa n tak tõnd n kẽng wẽn-kɩɩsgã pʋga. Yãn-zoɛɛgã kaalmã n kɩt tɩ tõnd be bagr rotẽ wã. Yãn-zoɛɛgã kaalmã n kɩt tɩ tõnd be église rãmbẽ wã, tɩ tõnd n pʋʋsde n na n bao laafɩ. Yaa foomã lislaam pɔka, fo sãn kõ sɩd ne Wẽnnaam, Wẽnnaam seka fo. D gee tõnd ka zoe tɩ yãnda n tog n ta wakat ninga lislaam pɔk n na n ninga lislaam teero n be sora zug bala, n da kãmaa ne yĩid la a kẽnda, n da dipẽ wãbdẽ la a kẽnda, n da pa sɛk n yĩid woto la a kẽnda. Ma bi-pɔka, fo yãnd zoɛɛga bee yɛ reng n zo yãnde wakat ninga fo n wat n bee wãna, fo n wat n be o yemb nanda fo ne Wẽnnaam sʋka. Fo sãn zoet Wẽnde, wallahi, fo kõn lagm Wẽnnaam ne bũmb ye, fo kõn kɩɩs Wẽnd ye. Fo sãn le zoeta yãnde, fo ka na ya lislaam pɔka la fo yiisd gom nins n ya gom beed fo noorẽ wã ye. Fo sãn le ya yãn zoɛta, fo ka na ya lislaam pɔka n sak n yi fo ma lislaam pɔka n segend fuugu yõog n bala, n yaa rʋgɩ noorẽ bala, n yi n na n lob koom, ye tɩ ay, ya koom lobra bal wa, tɩ fo lak zaka noorẽ n yi n loba bal la fo lebg n kẽ. Ned ka ne fo ye la naaba nee fo. Yĩn yãn zoɛta daar la wakat fãa gilli, yãn zoe meng ya Wẽnnaam sɩfo. Wẽnnaam yeela hadisul kursi pʋgẽ, bãmba Wẽnnaam zoeta yãnde ne ãdem-biiga na wa n maan sujuudu. Yãmb ming tɩ Wẽnnaam waooga yaa ãdem-biig nenga, ãdem-biig nenga n dɩka ne wagl la n fõgen tẽngã n kos maamã: Wẽnde, mam zoeta yãnde ne yam kãngã wa zẽka nenga woto tɩ mam pa reega doaaga ye. Yãn zoe ya Wẽnnaam sɩfo. Nabiyaam dãmba, yãn zoe ya nabiyaam dãmb sɩfo. Sahase, yãn zoe yam sɩfo. Hatta tɩ d gese Ummina Aisha radiallahu anha, ya nabiyaam alayhi salatu wasalam paga. Nabiyaam me maan kaalem zĩig ninga wa be la b sõm n solga Nabi Muhammad alayhi salatu wasalam, a maana kaalem Ummina Aisha roogẽ wã tɩ b solga be. Yẽ loogr poorẽ, b solga Abubakar be Ummina Aisha roogẽ wã. La Ummina Aisha sãn yik na n kẽng kaag nabiyaamã ne Abubakare. Nabiyaam yaa sɩda, Abubakar yaa baaba. Ummina Aisha ra ka yelgd hijab ye. Ayo, a sã na n kẽng gesba, a yetame bale fãa yaa mahram dãmba, yaa baaba ne sɩda, a kẽeda woto bala n kaaba. La mikame tɩ bõe, b wa n dɩka bõe, Omare. Omar me n maan kaalem, b solga Sedna Omar n paas bãmba. La Aisha yeela a hadisẽ wã, Sedna Omar n wa n solg n paasa maama, Aisha ka le kẽng kaa bãmba. Rẽndame tɩ mam yelgem sʋtra wa sẽn segd fãa gilli, mam ningdame sʋtra n sẽbem ne kaab rãmbã fãa wa n segda n yõlg n kẽng kaaba. Yãn zoɛɛga ne a Omar yĩnga yãmb pa ne gee nin-kãngã soab n zoet yãnde, hata n tɩ zoet yãnd ne kiidba. Ya bõe yĩng tɩ tõnd ka na n dɩk bãmba sɩfo? Ya bõe yĩng tɩ tõnd ka tõe n yɩ mumin pʋgs wa bãmba? Wẽnna wõrd n malge. Tõnd sãn da zoetɩ la yãnde, ma bi-pʋgse, tõnd ka na n créer groupe rãmba WhatsApp rãmbe n gom bogdɛl goam ye. Tõnd ka na n créer groupe WhatsApp rãmbe n wilg taa bõe zaal ye. Tõnd ka na n créer groupe WhatsApp rãmbe n gom gom ninga lislaoongã dĩinã n ka rat ye. Fãa gill yaa yãnd zoɛɛgã n ka be. Wallahi, m sagenda m menga la m sagd m nong t'a ma bi-pʋgsa wa y tɩ tuub n bas yel-bãmba. Yãmb ne tõnd zɛlma wa woto, b na n maana kaseto alkiyom daare. Tõnd nina woto, b na n goma woto alkiyom daare. Fo nug ning n ka tõe n maana wãna, n ka tõe n maan zikra, n ka tõe n la qur'ana tɩ yaa pɔg taabl dãmba la a tõgda, alkiyom daare nugã na n maana kaseto. Wa y tɩ d pĩnd n teke tao tɩ raar n kãnga raara nan ka ta ye. Sõor waooga tõnd n maan wãna n be rotẽ wã tɩ yaa pɔg taabla bala. Nina sãn dɩk pɔg taabl woto ka le wʋm gomd ye. Dĩnã sãn zãada portable woto, hata tɩremba bi-poaka n zãada tag tɩl woto n zĩ WhatsApp sabaabo tɩ ned wa kẽ wagdr wa kẽ roogẽ wã n tusa scooter paal n yi la ka wagdr sɩd-sɩd ye a sɩdã n lebg n maana menga bala rao sãntame tɩ bõe rao yɩ tʋʋm n wa 17h30 tɩ ma bi-pɔka sur ni portable tɩ magriba wakata ta rao kẽ n soog koom n lebg n yi tɩ ma bi-pɔka sur ni portable n ka mi tɩ ned n kẽ roogẽ wã ye sãn gomda ne wa ya bõe yaa kibare hakɩɩka ka kibar ye tɩ rao lebg n yi n maan wãna n digd misrẽ wã tɩ ma bi-pɔka ket n sur n ka mi ye tɩ rao wã na n tusa montɛɛra n na n yiisi n kẽ yaka zak n bĩng be la a yaoolg n yɩ misẽ wã mosã t'a ning salem wã t'a ree salmã mosã n yẽrg yẽrg ye tɩ yãmb wa kaoosame la rao tɩ ayo tɩ a yẽ n na wa tɩ rao soka n ges fo montɛɛrã maana wãna la y tɩ ɛ montɛɛrã yaoolg n da bee ka wɛ n dat n wa ne padems mosã yãmb pa ne wõg fãa gil ya bõe portable sabaabo d gũusi ad tõnd n get yel ninga portable pʋga nasaara wã maana lame tɩ yaa silahun zu haddain ya zab ya bõe zab teoog n tar noora yiibu fo sãn dɩka neer wɛɛngẽ hakɩɩka fo na n paama neer ning n bɩ a pʋgẽ WhatsApp pʋga bõe n ka be be Qur'an dãmb bee be groupe rãmb bee be d ma bi-pʋg sẽn créé tɩ yaa koreng groupe wala d ma bi-pʋg sã n zĩrg tʋʋmda woto yaa groupe sabaab wɛ la groupe kãngã yaa a kẽnesda wa Wẽnnaam n sagl to-to yaa Qur'an n karem be yaa hadis rãmb n kõt be yaa sagl rãmb n kõt beene la ãmba groupe ninsba tõnd mikame tɩ tõnd bɩ a pʋgẽ tɩ yaa wẽn kɩɩsg groupe d zo Wẽnnaam la d yide d yi a dũni yãnda ka yãnd ye alkiyoma yãnda la yãnde alkiyoma bõn-naansã fãa gil na n yalsame bõn-naansã fãa gil taoore tɩ fo na maan kaseto Wẽnna maan d gũudum Wẽnna kɩt d yɩ yãnd zoɛtba la d sagl d koambã ne yãnd zoɛɛga lislaam pɔk sãn zoet yãnde a rogdmã fãa a raoomã na n yɩ yãnd zoɛtba bala fo ka na n zĩnd yis gom ninga n yaa yãnd gom ye fo kamba sãn yis gom ning n yaa yãnd gomde hakɩɩka fo na n wilgb lame tɩ b ra gom ye Wẽnna maan d gũudum n na le paase ya bõe qillatu kalamiha yaa fom nong n taama bi-poaka b sagenda fo tɩ fo yɩ ned ninga n na maan wãna kʋrem sʋʋ goama fo sã n na n gom bɩ modg tɩ yɩ bilfu sahab sara yɩɩme tɩ beoogã sã n vẽege b sõta b gom-biisã b sõta b gom-biis ninga n maan wɛ bãmb n yiisd b zɛlmã wã tɩ yõ soaba yeele mam goma noor piiga yõ soaba yeele mam goma noor pisi la gom nins b n yaa gom tɩrsdɛ b pa gomd gom yoor ye la d sokd mengã n gee beoogã sãn vẽege hata tɩ tõnd dɩk yẽ maan reem yaa ɛ tõnd zĩig n koosd tɩpare alkiyom daare tɩpar n koaasdba na n togsa bãmb da tɩpara zĩig ningã wa kals n koosa tõnd zĩ n koosda tɩpare tɩ leba alfasd ne tõnd tɩ tõnd maan wãna tɩ tõnd laadẽ tɩ tõnd zĩig tɩ yaa nebã zĩim la tõnd yũuda tõnd zĩim tɩ yaa nebã la tõnd wɩta tõnd zĩim hata tɩ bõe karen-biiga karen-saam ninga menga nengã deegd bãngrã yaa ree bãngrã la a le yɩ tʋfo tɩ tɩ karen-saambã meng nan ka wa karen-saambã na be yɩng tɩ yaa montɛɛr bʋʋrg la gomda tɩ b tol n sɩnga tʋʋbo t'a nan pa kẽ ye inna lillahi wa inna ilayhi rajiun yalla tõnd ka na zo Wẽnde d zo Wẽnnaam la d gũusd goama ned ning n nonga gom to'ogo gom wʋsg wʋsg wʋsgo zunuubã me yaa wʋsg woto gũusg goama modg tɩ fo zelgemdã sã n wa lebge bɩ yaa zikri ra yĩm subhanallahi rãmb ye alhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar yel bãmba bee yɛ tɩ yaa gom vɩɩd la tõnd gomda d sã wa na n sɛge modg tɩ fo me sã n kẽnge maa fo be f zakẽ wã zem tɩ yaa ned wa n kaa fo zem tɩ yaa fo na n tɩ kaa neda zo Wẽnd la rao tɩ yiki rẽnname tɩ fo basa nafa bee rẽnname tɩ fo saglb la ne wẽn zoɛɛ ye rẽnname tɩ fo saglb la ne bũmb ninga bãmb me n na n dɩk n nafe tɩ na yɩ sadakatul jariya ne fo Wẽnna kɩt d gũusd goama Wẽnna kɩt d woogd goama Wẽnna kɩt d sã wa na n gome bɩ d gom sɩda tõnd dãmbã bi-pɔgsa tõnd n ka yã soab la tõnd togsda tõnd n ka wʋma soab la tõnd togsda yelle baa tõnd sãn zĩnd be yaa tõnd tɩ yãk bãmb koabg n paase tɩ lebg koabg la a yembre tɩ tõnd dɩk n taase bõe yĩng tɩ yaa woto Wẽnna tuubdu n na n le paase yaa bõe huduu sautiha yaa fo ma nong n taama bi-pɔka modge tɩ bõe fo sã n na n gome boglemd koɛɛga d ma bi-pɔk ninga sãn be yɩnga n gom ne telefõnde fo bee ka n kelgdẽ nina sãn yik zabr yẽ ne sɩd zakẽ wã yags n taa nuwã fãa gil na n wʋmam a koɛɛga yaa pãrda koɛɛga woto pãr pãr pare maa neb sãn da be yɩnga waaz waka sɛ woto la. Aya tɩ tõnd démarrẽ nina be gʋdrã noog tɩ nina be ka tɩ ya he salamu aleykum ya waas wala yãmb wa wa bɩ ge fooma lislaam poaka tɩ fo zẽkr koɛɛga woto n parda ya pʋg baa sɩf la woto pʋg baa la pag ninga sẽn zẽkda koɛɛga t'a koɛɛga zẽkrame ka Wẽnnaam tũudum koɛɛg zẽkr ye ya wẽn kɩɩsg pʋgẽ ya yel yaals pʋgẽ Wẽna sõngdo n na le paase ratame tɩ fooma ma bi-poaka fo yɩ bõe yɩ pag ninga n na n maan wãna n na n kʋrems fo yɛla fãa gilli n na n mag fo yɛla fãa gilli tẽng sʋgre wala fo bõe fo sɩfa fãa gilli fo alhaala fo kẽna lislaam pɔk sãn kẽnda hakɩɩka b sõm n bãngame tɩ yõ ya lislaam pɔka ne a sik n menga ne a gãneg n menga ne a kẽnd ninga n na n kẽnd tɩ yaa wẽnd zoɛɛ kẽna wẽnd zoɛɛ tara kẽn wɛ la kẽn n be be tɩ yaa wilg n meng kẽna tɩ yaa waoog n meng kẽna tɩ yaa pugb kẽna tɩ yaa zẽk n meng kẽna walma bi-pɔka n da yeela n yi lagm n ta bil pʋgã a bee beene tɩ fo n kẽnd ne kẽer woto nebã fãa na bãng tɩ fo n wate aye rɩkda montɛɛra bɩ mobila kila ning nugẽ wã woto n zẽka mosã n pabd la kẽera tɩ nebã ho a zagl la n wat wotone wã a nia wã ka yɩlge Wẽna yɩlgd a nia rãmba. Ɔhɔ, donc fo kẽnd ninga fo n na n kẽna lislaam pɔk sãn be sor zug n kẽnda b sõm n bãngame a na n kẽna ne bõe ne wẽnd zoɛɛga Wẽnnaam yeelame tɩ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Wẽnnaam yemsa b sãn kẽnd tẽn-gõngã zugu b kẽnda ne bõe ne sik n menga b kẽnda ne bõe ne gãneg n menga b kẽnda ne bõe ne faag n menga ya bõe tɩ tõnd ka tõe n dɩk sɩf kãnga la d na n gɛm tɩ tõnda lislaam pɔgsã menga fut-dãmb zĩisi zulsã zĩisi tõnd n zom montɛ wa tɩ yaa pẽe fo dĩinã bee yɛ dĩinã paa zak n tɩ fo yi bɩ fo dĩinã pɔgda fo n kẽnda dĩinã sãn pɔgda fo n kẽnda wallahi bɩ d bas yel-kãnga d bas yel-kãnga d da yɩ pag ninsba tɩ tõnd kẽnd pʋgẽ bɩ b sɩfrẽ tɩ bõe a yɩ pɔg kãngã wa ayo yõ ya woto n nak n nengã n kẽnda fo na n sagla b bi-pugla wãn wãna d da yɩ pag ninga fo sã n na n kẽne bɩ fo faas-teerã vẽnege ayo faas-teer vẽnege d gee wa fo na ning gã n dɩk sɛnde n ning gã wã zugu n dɩk montre n ning gã wã zugu bʋg la fo n solga fo solga bɔgɔ d gee fo n na n ning niqaabe n dɩk biri a malg n sebg niqaabã zugu maa fo rɩk sɛnde n malg n sebg niqaabã zug t'a luundi bʋg la fo n solga yõ pa solgr wɛ b yetɩ fo solga soaba la fo yetɩ ok m na n solgame la m na le vẽnega lame solgrã la bɛɛ wa d zo Wẽnde lislaam pɔg sãn kẽnde b sõmbame n maana wãna n bãnga lislaam pɔg sã n laadẽ a laadã pʋgẽ menga mim tɩ yõ ya lislaamã nabiyaamã alayhi salatu wasalam pa zẽkra koɛɛgã la he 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 tɩ neb kelgde nabiyaamã ra yɩme n yõgemda noore lislaam pɔg sõmbame n yõgemda noor daar la wakat fãa gilli fo na n yãmb tɩ fud zĩigi zulgsã zĩigi tõnd tigim taabã zĩiga tõnd laada koɛb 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 tɩ rapa yaa yeeli tɩ maan sugri hata baa misã wã d fãa gill mi d sɛg t'a misã ninsba kelgd waazʋ rãmba rapa wat n laka rido wã pagba maa ne sugri maa ne sugr ne bʋrã tɩ tõnd laada woto nina yaa pʋgã to yelle t'a wa yãk n togse tɩ yõ soab la n zẽ kãrga woto d zo Wẽnnaam lislaam pɔk laadame t'a koɛɛga be tẽngre ka zẽkr koɛɛga wotone kazalika fooma lislaam pɔka b sõmbame n bãng fo valeur wã valeur a wãn wãna fo mengã manesem wã yãmb mi tɩ ãdem-biiga neb n be nebã sʋka tɩ b sãn t'a zĩig woto nebã baa ye ka ra tɩ b loog ye bale nafa ninga n na n bas be wa bale zog-sõng ninga n tara gãneg meng ninga n tara sik meng ninga n tara nebã ka rata looge b ratame tɩ fo yɩ bõe exemplaire wotone kazalika yaa fo ma nong n taama bi-pɔka fo na yɩ bõe modg yɩ sugur soaba ma bi-pɔka sagenda fo ne suguri ad pag ninga sẽn tar la suguri hakɩɩka kãadmã na n waoolgame pag ninga n tar la suguri hakɩɩka kõm na n barkame pag ninga n tar la suguri na n mikame tɩ yẽ ne nebã na n paama wʋm taaba la fo sã yaa kõm maan maam ye maam ayo ka maan maam ye ha taoor me yaa tẽnga n tõe n taa tẽnga fo n kẽnd tẽmsã woto wa wɛ kell yaa tẽms bal la fo na n longd woto fo me ko yaa yasɩda donc sugrã kaalmã a tõeme tɩ bõe ãdem-biig vɩɩmã fãa gill halke Wẽna kod sugri wallahi ad vɩɩmã woto meng ya sugri dĩinã meng ya sugr wɛ sãn ka sugr yaa d gee tʋʋlg ninga pʋgã n zĩ wã la m mi tɩ ya sugri n wõr menga Wẽnnaam yĩnga Wẽna kɩ tɩ sɩd yɩ Wẽnnaam yĩnga. D gee kãadmã pʋgẽ sãn ka sugri foo ne rao menga vɩɩm ne taab tũu pʋgẽ woto menga yaa toog tɩ ka gom yʋʋm ka tɛk ye. Wẽna kor sugri ad sugra woto. Wẽnnaam yeelame tɩ inna allaha maa sabirin, ad Wẽnnaam bee ne sug maandba. Rẽnda fo paam sugri, sugrã me fo n na n maana wã ad yaa toog n wat n tar fo. Yãmb zoe yãmb yel ned n laad t'a maan sugri, yaa ned n yãbd la b yet t'a maan sugri, yaa mosiib n wat n tar fo la b yet fo maan sugri, yaa keelem n wat n tar fo la b yet tɩ fo maan sugri. Wẽnna lokr sugu kãnga ka tõnd sãn ka tar sugri na yɩ toogo. Tõnd ka na n tõog n wubd kambã ne sugr ye, tõnd ka na n tõog n vɩɩm ned pʋg taabã ne sugr ye. Ad sugra yaa fo n tõe n maan n dole la fo maan sugra yẽnda la sugri. Ned n na n maan fo pãnga tɩ fo mi tɩ fo tõe n pãba lame n deeg a pãng ninga n maan foma la fo kell n maan sugri. Ad Wẽnnaam sõngdame. Wẽnna kɩ tɩ d yɩ bas tɩ loog rãmba, ad bas tɩ looga la Wẽnnaam data. D gee sahaabga Zainul Abidin raara yembre a wa n tʋma a yamba t'a kẽng n tɩ yã koom, tɩ yamba kẽng n tʋg n yã kooma n tʋg kooma woto n wa tẽ an wata a kell n maana wãna rʋka rʋk ninga n tʋk ne kooma a kalam tɩ rʋka kell n lʋɩ wãage. Rʋka n wã woto wa ne wa fo n na n dɩk tũud biiga n dao assiette paal fo n nong assiette verre ninga wã t'a bas tɩ wãage mi t'a sãn yã fo a na n yɛɛgame. Donc yamba n tʋk kooma n wat woto wa a kell n yãa bõe mora woto n kell n yɛɛg n bas bõnda kooma n lʋɩ wa t'a kell n yɛɛge a n yɛɛg n yã mora n yaa la yetɩ bõe la a na n gom Wẽnnaam ayad n be Qur'aana pʋga tɩ Wẽnnaam yetɩ bõe walkazimina algaiz. A kell n yeela mora woto walkazimina algaiz tɩ Wẽnnaam nonga neb nins n wãbd b sũ-toog n venda b sũ-puur n venda la mora yetɩ kazamtu gaizi n wãbam sũ-puurã n vele tɩ yamba la yetɩ wal afina aninnas la a la yaafd neb ninsba n basdẽ la a yetɩ afawtu anka m yaafo lame n base t'a ka baa aya ra woto ye t'a yetɩ wallahu yuhibu lmuhsinin, ad Wẽnnaam nonga malgdba la yetɩ bõe kẽng tɩ n bas la burkindi a ne n tʋma tʋʋm ninga wã fãa gilli a basa la burkindi m yardo la m kẽng Wẽnnaam yĩnga. Yalla sãn ka sugri yõ tõem la yalla sãn ka bas tɩ loog yõ tõem la tõnd nengẽ Ramadaana n kolgd woto wa ned fãa na n kosa to yaafa maanem yaafa yaa mam da maan fo tɩ looge tɩ fo yaam yaafa. Ramadaana sãn le tat mam yã fo n ka le ning sallem ye tɩ fo sokd mam Ramadaana n da kolga yaa d yaafa taab wɛ Ramadaana n le looga yɛsa d le kẽng ned zabra yɛsa fo yaafame fo yaafa wa la bɛɛ wa fo bas tɩ looga la bɛɛ wa wa tɩ d bas tɩ loog taab yĩnga d yaaf taab yĩnga tɩ Arrahman naaba yaafto Arrahmanu aha yarhamu irhamu man fi ar yarhamukum man fi sama d yols neb nins n be b tẽn-gõngã zugu tɩ naab ning n bɩ saas wã na yols tõndo. Tõnd me yaaf n base yãmb yãtame tɩ no-leera ta tɩ tõnd ya allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wẽnde foma Wẽnde maan wãna n nong yaafa yaaf n bas mam yĩnga la fo ka yaafd fo yaa n pɔg to m ka na n yaafo ye fo zog m ka na n yaafo ye fo rogda m ka na n yaafo ye n dat tɩ Wẽnnaam yaafo abadan. Wẽnd ka yaafde la Wẽnna yaafd fãa gilli. Kazalika n na n tog n baase shukruha wa hamduha almustamiru li rabbiha nong taama bɩ pɔka zo Wẽnde la a yɩ bõe barak pʋʋsd ne Wẽnde. Wẽnnaam yeelame tɩ la in shakartum la azidannakum y sã n pʋʋs maamã Wẽnnaam barke hakɩɩka m na n kõ lame m na n loki lame m na n paas-y lame wala in kafartum fa inna azabi la shadid y sã n kɩfl ne maamã Wẽnde bugmã n daga yaa ka bũmb na toor na n kẽbe yaa ãdem-biis n na n kẽbe Wẽnna zãag ne. Donc d pʋʋs Wẽnnaam barka ba Wẽnnaam n dag n lok fo sɩda sɩda woto wa yen ye wallahi seka fo maan wãna pʋʋs Wẽnnaam barka n mi tɩ nebã waooga dũni wã zug la tɩ Wẽnnaam wa lok fo sɩda yaa fo neer n bɩ yaa fo bãngr bɩ yaa fo no-minim bɩ yaa fo bõe ad Wẽnnaam n lok fooma yaa bãng tɩ ya bõe fo sõm n pʋʋsa Wẽnnaam barka pagbã waoogame wɛ karen-saam yeelame tɩ yaa naa wa kɩre b n waooga yĩng yaa fo na maana wãna tɩ Wẽnnaam wa lok foma pʋʋs Wẽnnaam barka fo n tar rao ning n ka nanda ad nina sãn paama kolemd n zãamdɛ yaa rao-kãng sabaabo la b n bool fo t'a zagl ma wã rao-kãng sabaab la b tõe n bool fo kẽngame muna tɩ ma nengẽ tɩ ree woto n wa kõma sãn ka rao wã yĩnga fo kõn yɩ ma ye yaa rao-kãng yĩng la b n boond fo tɩ madaama waooga n tɩ paam yard Wẽnnaam nengẽ baa zogdã n wa n yaa to-to fãa gilli waooga la kos Wẽnnaam yãmb pa ne sɩda. Donc fo ma l'islam pɔka yɩ ned ning n na n pʋʋsd Wẽnnaam barka la a ra ges fo to paoong n yɩɩd fo n dat n rɩk yẽ vɩɩmde. Rẽnda tõnd tar sek n menga, tõnd da pagba sek n menga pooga tõnd nengẽ tɩ yaa a zagl wa a zagl fuuga modɛl la buud la m data a zagl ning sʋtr ninga wã t'a tɩ seera sɩd woto sãn ka zagl sʋtra buudu. Zu-noodã ka a yembr wɛ, tarmã ka a yembr wɛ, paoongã ka a yembr wɛ, tɩ fo yet tɩ rẽnda fo paam yõ wã ned ning sẽn geta ned sẽn yɩɩda vɩɩmã pʋgẽ vɩ wallahi a soab namsdame. Fo sã n na ges neda, ges ned ninga tũudem n yɩɩd fo n dat n yɩ woto. Nabiyaam alayhi salatu wasalam yeelame tɩ bõe la hasada illa fi snatain, sũki sõng ka be, sũki pẽgdã ka be rẽndame tɩ yaa yɛla yi pʋgẽ. Yaa ãdem-biiga Wẽnnaam sẽn na n kõ bãngre t'a rɩkra bãngrã n nafdẽ la a rɩkra bãngrã n yokd maasaala tɩ fo kot Wẽnde m soaba Wẽnde a zagl bãngrã buud la m data yẽ la sũki pẽgdga. Yiib soaba yaa yam Wẽnnaam sẽn na n kõ arzɛka wala tʋʋm bãmba buuda a rata financement t'a soaba financrẽ dĩin tʋʋm fãa gilli t'a tʋmdẽ tɩ yãmb get n tɩ e a ra zagl arzɛka wa soaba Wẽnde loki maam arzɛk-kãngã buud tɩ mam me tʋm woto sũki kãngã la b rata la tõnd basa yẽ a zagl ka wa wilga maamã montɛɛra Wẽnna kɩ tɩ wagda wa zuka tɩ fo ãni wã ya woto t'a wa wilg fo tɩ fo ya a takbir allahu akbar fo rekle wa woto n saad n saoore mik ya suki saoobo yaa Wẽnde kɩ tɩ b zuki. Wẽnna yiis yel-kãngã tõnd sũurẽ wã. Wallahi m zoeta m menga la m zoet mabi-pʋgsa b laada ne fo woto maan fo a tuu mik b sũurã yaa Wẽnna kʋ fo yãmb pa ne sɩda sõor waooga tõnd n laad ne taab la tõnd pa ra taab ye beem solgdga yẽ yaa mosiiba. Wẽnna yãka sũurẽ wã Wẽnna kɩ tɩ d yẽna ya pɛɛl to-to bɩ d sũyã me pɛɛl woto d noora n gom ne taab noog woto Wẽnna kɩ tɩ d sũyã me noom ne taab woto yãmb pa ne sɩda. Donc yɩ pag ninga n na maan wãna n na pʋʋs Wẽnnaam barka ne Wẽnnaam me n kõ fo neemã ninga wã pemsmã tõnd n tar n vʋʋsd wã tõnd yaoodame bɩ wallahi ad yaa neema neb n be logtrã yir n gã ne gaze n dat pemsem woto n vʋʋs meng tɩ ka bee nina tõnd n tar n yao n geta sona bɛlle bugmã tõnd yaooda cuucuugu la Wẽnnaam n naan fo n tɩ tãag woto wa a zĩ yetɩ fo nina n pulla kiim ye micro wã tõnd n gomda menga pilla kiidame tɩ teemde la fo nina pilla zoe n kĩm fo teem bɩ abadan fo geta la woto wallahi ya Wẽnnaam neema wa in ta'uddu ni'matallahi lan tuhsuha tõnd sã na sõd Wẽnnaam neema wa hakɩɩka d ka tõe n sõd n sa ye tʋbrã woto menga tõnd tar n kelgdẽ wã hakɩɩka ya Wẽnnaam neema neb n be be tɩ appareil la b nam ningda yɔlg n wʋm goama yãmb pa ne gee pag n na n dɩk pʋga tɩ biiga be be tɩ yaa Wẽnnaam n gũudi fo zĩ n yel baa laara ye tɩ biiga zug zabdame ye yãk-y paracetamol n wat m kẽ n kõ a ye yẽ ka be ye yãk-y bẽerẽ wat m kẽ n kõ biiga pʋgẽ wã yẽ ka be ye wa y ne paoor tɩ m lɛɛga t'a pʋgã kʋɩɩme yẽ ka be ye sãn ka Wẽnnaam n maane tɩ fo haida n wã pʋgã sasa wa haida la Wẽnnaam maane tɩ yẽ lebg zɩɩmã lebg rɩɩbo tɩ biiga rɩt pʋgẽ wã fa tabarakallahu ahsanul khalikin d gee Wẽnnaam ne a tõoga. Donc d pʋʋ Wẽnnaam barka Wẽnd sãn kõ ned neema tɩ fo rat neemã wã yaa dõngã sã wa kõ a wẽnga fo me rata yẽ wɛ raara yembre neb a yiib wã n tũu taaba rapa yiibu tɩ rao yembrã yã bõe ned n zom mobilli tɩ mobilla ya luxe woto t'a ye tɩ he Wẽnde fo wa n pʋɩt bãmba wã fo yĩma tõnd yelle tõnd yẽ ra bee ya fo ka kõ tõndo la a le wẽna woto n yã etaase yetɩ e Wẽnde gee ne etaasã fãa fo wa n pʋɩta fo yãn ka tõe n tẽe tõnd yelle mika n tũud zao ninga wa zao ya mumina Wẽnna lokd zoarame nins ya mumin dãmba Wẽnna zaaga ne zob nins wa ya dũni zo-rãmba dũni zoodã sɛtame la alkiyom zoodã ka sɛtdɛ alkiyom zoodã ya zo ning n tõe n tog fo sɩda fo f yɛrmã ka sõma y malg f yɛrmã fo f pʋʋsga ka sõma y malg f pʋʋsga f tʋmda wẽn kɩɩs tʋʋma zo wẽn la f base baa sãn gẽne fo yẽ la fo zoa yẽ ned ning n data fo ne neerã la woto la ãmba ned ning n yã fo wẽn kɩɩsg pʋgẽ yaa e ayo maan bala ya fo me wakato moasã tɩ saame yẽ ka fo zoa ye yẽ ka ned n dat fo ne malgre ka ned n dat fo ne neere zao-kãngã maana wãna a kell n tall la a zoa wã n yetɩ wa yãama t'a zoa wẽneg na n yãaga t'a gãda nuga woto n tɩ kẽ log tɩ d yir pʋga ba me kẽ log tɩ d yirã pʋga b mikame tɩ bõe bãa dãmb n gẽ noorẽ wã sãn da karsa yaa n kɔ sãn da yaa nus n kɔ sãn da gẽeme n wiisdẽ sãn da gẽeme tɩ b yĩngã põoge t'a zĩn-zũyã rʋʋgdẽ la a zoa wẽneg n yeela yaa fo mam zao-sõngo Wẽnnaam n wa n pʋɩt bãmba wã fo ra bee yɛ Wẽnnaam n wa n kõt bãmba bãasa la a kõ bãmba karsa fo ra bee be fo ra beem tɩ Wẽnnaam mõng foo bɩ fo ra ka be la a yal sẽn na n pẽg Wẽnde ye tɩ yẽ pẽgda Wẽnnaam ne Wẽnnaam n lok yẽ bũmb ninga wã. Bale tõnd n be yɩnga yaa tõnd põsda taab ne yɛl n dat wɛ la bãad-dãmbã n be hôpital la yaa laafɩ bal la b kota b pa baood bũmb woto tɩ ka laafɩ ye. Yãmb pa ne donc d bãng tɩ Wẽnnaam kõ tõnda yaa neemã kẽeg Wẽnnaam n kõ tõndo d pʋʋsda Wẽnnaam barka la yɩ neb nins sẽn na yɩ soeesdb ne Wẽnde d soeesd Wẽnde daar la wakat fãa gilli. Kazalika mosa d ma bi-pɔka saglsa ya sagl sẽn ta pisi la zaka la na yãka saglsã wãn bala donc yaa a ninsb zɩɩgẽ la d be ya sagl kãng yeelame tɩ bõe yaa fo mam nong n taama bi-pɔka modg n yɩ pag ning n na yɩ sek n meng soaba sek n menga ni bũmb wa bũmb Wẽnnaam n kõ fo ad ãdem-biis sãn tar sek n menga hakɩɩka ra-kãar ka le be n yɩɩda ye ra-kãanem ka arzɛk la ra-kãanem dɛ neb beeme n be etaarem zutu tɩ bõe la b maan wãna la b yãbda sũ-toogo neb beeme n be mobile n yaa climatisé tɩ b rota yaa climatisé la b ket n fibr tʋʋlgo sek n meng ka be ye. Yãmb pa ne Wẽnnaam pa kõ b sũurã laafɩ ye tɩ neb be be n yaa talse n get tã moaarõ tɩ n get entre coucher rãmb pʋgẽ la hakɩɩka vɩɩmã nooga Wẽnda yee mi b vɩ vɩɩm ninga dĩinã.